réduire le risque d'inflation? Québec. Parlez-en d'abord à un conseiller financier. Découvrez pourquoi les conseils importent plus jamais. Visitez dynamique.ca. Les actualités. Bon! Cogeco Nouvelles. L'avant-midi, Québec. Février. Salut, Ici Québec. Stephen Zerbinsky. Moi, mon ami Stephen Voici Zerbinsky. les nouvelles. En dernière heure, la Caisse de dépôt et placement du Québec a obtenu un rendement négatif de 5,6%. C'est pas surprenant, étant donné qu'ils ont fait des bons investissements. Ils ont investi dans Tesla. Ils ont investi dans quoi? Dans les mines de lithium du Québec, qu'il fallait pas, qui polluent. Puis ils n'ont pas formé Horn, fait que c'est pas rien. Bien sûr, les dirigeants de ce qu'on appelle le bas de laine des Québécois expliquent c'est que de la la grosse montée merde. en flèche de l'inflation... Non! Mets pas l'excuse sur l'inflation. Si t'avais décidé de faire 50 cents le prix du lait de tous les liquides, t'aurais pas eu de problème. Si t'avais fait 250 grammes le fromage, à 5 $, t'en aurais pas eu de problème. Et de 402 milliards de dollars. Puisqu'il est question d'argent, le gouvernement de la coalition Avenir Québec... On va en parler de l'argent, ma gang de 605. Le budget de son second mandat le 21 mars 1150 jours. 1150 jours de débilité. Par le ministre des Finances, Éric Girard. Oh, laissez dessin! De tenir ses engagements, y compris au sujet des baisses d'impôts. On écoute. Ben ouais, les baisses d'impôts, c'est... Fais un impôt unique, le crétin! Hein, François Legault, Justin Trudeau? Hein? Donner la direction. Regarde, avoir été notre pays, là, on aurait eu un impôt. L'impôt unique! Le bel impôt unique de Mario Dumont! Hein? Mais moi, c'est à 25 %, puis ça aurait réglé le problème. On aurait pu faire de fractions à savoir, ben, écoute, les riches payent plus. Hockey junior, la ministre responsable des Sports, Isabelle Charest. Ah, la conne, la cruche, qui a exigé, asti, que le monde porte des masques, puis que ça fasse rien que des compétitions sportives avec des masques, puis des couvre-visages, puis à inciter, asti, à demander à Georges Larac, puis à Laurent Duvernay-Tardif de le faire la même niaiserie. Hey, porte un masque, reste à la maison. Charest ne croit pas que leur témoignage aurait ajouté au débat. Ah ben non, c'est sûr, ben non. Ah non, c'est sûr, faut ressortir les histoires. Ben non, faut surtout pas faire ressortir l'histoire comme de quoi que Joe Biden a violé, agressé ses nièces, ainsi que son fils, lui, c'est à peu près n'importe qui, Hunter Biden. Plus loin, avec d'autres témoins. Il y avait d'autres témoins sur la liste que j'ai proposée. Oh, ouais, grosse affaire. Allez, les estis masqués. Et pour sa part, donc, le premier ministre François Legault rencontrait notamment ce matin le congrès des Ukrainiens canadiens. C'est où l'arrestation de Vladimir Poutine puis de Volodymyr Zelensky pour crime de guerre? Puis où se trouve François Legault l'arrestation de Xi Jinping pour génocide comme toi à la tour? Où trouve ton arrestation à Isabelle Bray, Sophie Grégoire, Justin Trudeau et toi François Legault pour génocide à la tour? Poutine annonce des plans pour déployer du nouvel armement missile nucléaire. Dans un discours il a dit que c'est sûr, il dit qu'il veut plus... Le président Poutine a déclaré que la Russie porterait l'une des plus grandes attentions à augmenter ses forces nucléaires en mer et dans les airs. Ouais, les dessin. C'est trop compliqué de faire leur arrestation à la COP26 ou à la Bavière. Ben non, c'était bien plus fun de se frotter le bout de la graine, de manger de la... qui était sous la protection de la loi. Choucroute, de la saucisse, de boire de la bière, d'avoir la gueule de bois. Disparaît après 60 ans d'existence, selon la SRC, selon Radio-Canada. La plupart des 34 magasins vont fermer leurs portes. Les facteurs en cause sont nombreux, dont la pandémie. Hey! Ça n'a rien à voir avec l'atout qu'on laisse de Stephen Zerbinsky puis tout le monde, ma gang de crétins. 98. Bon, là, 1150 jours de votre débilité mentale. Moi, j'arrive pas à comprendre, câlisse, comment ça se fait que vous êtes insignifiant. Peu importe les hosties de secteurs, que ce soit le secteur du travail, que ce soit le secteur hostie, même juste de l'aide sociale. Man, hey, vos hosties de formulaires à la con. 1150 jours. Hostie, quand c'est clair que je suis en contrainte sévère, quand c'est clair, hors de tout doute raisonnable, que c'est calme avec un K, mais non, vous le crissez avec un C! En 1150 jours de ça,
Ben là, monsieur, vous devez pour avoir le droit à votre aide sociale, il faut que vous remplissiez le formulaire de programme à l'emploi. Hostie, gros rapport. Un est séparé de l'autre, dissocié. Quand même que, pour je ne sais quelle raison, t'as été assez sans dessin, la petite croche, de dire que finalement, tu fais plus partie du programme d'emploi. 11h05. Mais, regarde, tu fais plus partie du programme d'emploi, mais tu as le droit à l'aide sociale. Ah non, ça va de pair. Tu pourrais avoir que le petit programme de 75 $ à peu près. Même pas, c'était 70. Un beau chèque de 70 versé le mercredi du mois, le premier mercredi du mois. Hein? Pas capable d'aller avec le premier du mois. Ah, c'est pareil comme Guy Cormier, pas capable de gérer, de comprendre que Chris, le premier, c'est le premier. Qu'il soit samedi, câlisse, le système tabarnak informatique, c'est quoi de le dire, lui, il n'y a pas d'émotion. Il s'en câlisse que toi, que tu sois en congé. Guy Cormier, un samedi. Il est supposé de passer les choses. Mais non, oh non, c'était samedi! Il faut pas, on va le donner avant les montants. Ah, parce que, Chris, l'ordinateur, faut que l'ordinateur central, le serveur, faut qu'il se repose le calice, lui, samedi. C'est le premier du mois. Tu passes les trucs. Point barre. Ben non, t'es déconné. À un moment donné, c'était quoi? La fin du mois, le dernier du mois. Le 31, le 28, ou le 30, ou le 29. Tu sais, c'est le dernier du mois. C'est là que tu décides de faire passer mes frais fixes quand c'est pas supposé. Là, regarde, ça a tellement déglingué que ça fait en sorte que, justement, il y a eu des cyberattaques, asti. Mais non, vous voulez pas le voir. Mais vous vous défendez à dire, ben non, mais monsieur, ça vous prend le laisser-passer. A38, bleu. Mais comme avec Astérix, moi je suis Carl Brochu, mais je suis comme Astérix, Chris. Ah, ben là, hey, pas capable en plus de rejoindre Chris directement. En plus, ma gang de calices de crétins, le bureau même, là, le bureau, ce que tu te rends, là, celui sur Avenue Dollar. Ils ont décidé que parce que c'était la relâche, ma gang de sans dessin, vous avez écourté vos heures d'ouverture. Ferme à midi. Ça va être de même pendant 2 semaines. Parce qu'il y a, effectivement, comme je disais, il y a 2 relâches. Une pour les Anglais, puis les Anglaises, soit la fin de février, puis pour les Français et les Françaises, ben, le 1er mars, ça, c'est la semaine de relâche. Fait que là, ça veut dire que les bureaux sont fermés à ce titre de... Ils ouvrent plus tôt, au lieu de... Il me semble qu'ils ouvraient quelque chose comme 1 heure qui n'avait pas de bon sens, là. Tu sais, le genre, le 8h30 ou le 9h30, là. Tu sais, pas capable d'avoir un 8-16 ou 9-17, non. Là, ils ont écouté ça à midi. Ah, j'ai téléphoné. Pas capable, asti, d'avoir de quoi, quelqu'un de suite, là, en ligne. Non, évidemment, ça fait encore toujours avec votre petit service, hein. C'est tellement efficace, vos crises de services automatisés. Ah, ben, veuillez composer le 1 pour telle affaire, veuillez composer le 2 pour telle autre affaire, veuillez composer. Fait que je fais exactement ce que je dis. C'est écrit demande d'aide sociale. Il me redemande une aide sociale, mais qui est écrit en dessous pour le programme d'aide à l'emploi. OK, c'est correct, j'ai pas de problème. Sauf que, un comme l'autre, comme je dis, c'est dissociable un de l'autre. Mais non, mais pour vous, c'est associable. Puis Chris, ça prend que ça. Si j'ai pas votre laisser-passer en 39 roses, hostie, oublie ça. Vous tiltez. Mais vous me faites vraiment tilter. Ça devait être, hostie, au contraire, mondialement parlant, parce que oui, la Chine, les Chinois puis les Chinoises, comme je disais, ils en ont assez, puis ils en ont plein le cul de Xi Jinping. Autant comme Vladimir Poutine, autant comme, hostie, l'Ukraine. Le monde ne l'aimait pas, hostie, puis il l'aime pas, Volodymyr Zelensky. Sauf que, il y en a, malheureusement, en proportion toute gardée, comme je disais, vu que nous sommes pas loin de 9 millions, parce qu'on nous sommes 8 500... 700... encore bref, hostie! La planète Terre, semble-t-il qu'elle a 8 milliards d'habitants. Proportion toute gardée, hostie, il n'y a rien que... Hostie, une fraction du monde. 1/7. 1 milliard de personnes qui veulent essayer de contrôler les 7 autres milliards de personnes. La loi de la démocratie, ça a toujours été une petite tête de linotte. François Legault. 50 plus 1.
Puis on est 2 440 quelques mille à t'avoir dit non aux dernières élections. Fait que tu devais capituler, fermer ta calice de gueule. Puis dire à la population mondiale que l'atout est fini, puis que tes mesures sanitaires sont inefficaces, voire meurtrières. Moi, te poser une question, une vraie question, enfin. Qu'est-ce que tu comprends, François Legault, dans... T'as eu l'atout comment? T'as eu l'atout parce que t'as porté un masque, un couvre-visage, et t'as été vacciné. Je répète, qu'est-ce que tu comprends là-dedans? Non, toi, t'as rien compris, puis t'as fait ta calice de tête de cochon. Fait que sur ce, c'était le Salut Québec. Puis François Legault, tu me dois 1150 milliards de dollars pour tes conneries. Sur ce, c'était Carl. À la prochaine chicane, François.